Ҵыхәаԥҵәара рымамызт шьакаламла ҳҭоурых анызҵаз афырхацәа рҿаԥхьа ихырхәарц инеиуаз ауаа. Урҭ рыбжьара атәыла ахада Бадра Гәынба, уи ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа, Урыстәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко, Башкортостан ахадеи аԥыза-министри Радий Хабирови Андрей Назарови, Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба, адепутатцәа, аԥыза-министр Владимир Делба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аруаа, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Тамшьтәи адесант амш Ҳџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы аҭыԥ ҷыда аанызкыло мшуп. Уи даара иуадаҩыз, агәымшәара ӷәӷәа зцыз операциан. Аԥсны афырхаҵа Лакәыт Зарандиа анапхгара зиҭоз Тамшьтәи адесант иалахәыз зегьы, ҳәарада, ирдыруан аԥсра абла ишҭаԥшуаз, аха аԥсадгьыл абзиабареи уи ахақәиҭтәреи рзы ирымаз агәаҳәара амч ду рынаҭон, ргәы рыхон ԥхьаҟа. Аиааира зыҟалаӡомызт, иҟамызҭгьы Тамшьтәи адесант, ианвартәи, марттәи, ииультәи ажәыларақәа, арҭ зегьы хәҭа-хәҭала аиааира ду ҳзааргеит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иқәгылараан. Абри ажәылара иабзоураны иамаз ақәҿиара анаҩстәи ҳаибашьра алҵшәа аанарԥшит. Ара ишазгәаҭаз еиԥш, Владислав Григори-иԥа Арӡынба адҵа ириҭаз Тамшьтәи адесант инацҵаны иаадырԥшит афырхаҵара. Ианакәзаалакгьы ҳаԥсуа жәлар ауадаҩра аамҭа ианҭагылалакгьы иаадырԥшуан ахаҵара, ажәлар рышҟа агәыбылра, абзиабара, убри иалнаршеит дара иаадырԥшыз афырхаҵарагьы. Аиааира зыҟалаӡомызт, иҟамызҭгьы Тамшьтәи адесант, аиааира зыҟалаӡомызт, иҟамызҭгьы ианвартәи ажәылара, марттәи ажәылара, ииультәи ажәылара, арҭ зегьы хәҭа-хәҭала аҵыхәтәаны аиааира ду ҳзаазгаз усны изыҟалеит. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп акыр иаԥсоу аветеранцәа. Шәара иҟашәҵаз, иаашәырԥшыз афырхаҵара, шәара иаҳзаажәгаз аиааира ихынӡаҳалшо анаҩсгьы аихаҳара ҳашьҭазаауеит. Ашьыжь асааҭ 5 рзы аԥсуа десант Тамшь иӡхыҵит. Абас иалагоит агәыӷра дуқәа зыдҳәалаз даҽа жәыларак. 300-ҩык инарзынаԥшуа аибашьцәа злахәыз адесант еиднакылеит еиуеиԥшым абаталионқәа, агәыԥқәа: Ласточка, Скорпион, Малыш, Дельфин, Ислам, Урыстәылантә ԥсхатә гәаԥхарала иааз, Нхыҵ Кавказ аказакцәа, иара убас атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ҳџьынџьуаа рхылҵшьҭрақәа рхаҭарнакцәа. Аибашьцәа рҿаԥхьа дҵас иқәгылан амҩаду хада аанкылара, ақырҭуа архәҭақәа ацхырааразы Аҟәаҟа раамышьҭра. Имаҷмызт ари аоперациаҿы аԥсыҭбарақәа. Ҳаӷа имчқәа жәантәгьы ишеиҳазгьы Аԥсны Ахада Владислав Арӡынба иқәиргылаз хымш рыҩныҵҟа иаанкылатәуп ҳәа ираиҳәаз акәымкәа, бжьымшы-аамшы абри амҩа акәша-мыкәша Тамшь астратегиа змоу аҭыԥқәа аанкылан ирыман. 300-ҩык ирыцны зҽалазырхәыз адесант убри аамышьҭахь Амрагыларатәи афронт ҳаҷкәынцәа, ҳаибашьцәа иаадырԥшит агәымшәара, афырхаҵара. Ирылдыршеит убри аан Аҟәа аԥылара ицоз акәша-мыкәша аҩхаа, Аҟәа аҩхаа, Шрома ақыҭа, егьырҭ аҳаракырақәа, иааныркылеит убри аан ҳарымчқәа. Абра мацара убарҭ ажәылараҿы иҭахеит 50-ҩык Аԥсны еибашьцәа. Убырҭ раԥхьа инаргыланы Аԥсынра азыҳәан зхы ақәызҵаз, аиааира ҳзаазгаз, ахьыԥшымра ҳзаазгаз хашҭра рымамзааит. Владислав Арӡынба аибашьцәа рҿаԥхьа иқәиргылаз адҵа гәымшәарыла инарыгӡеит. Милаҭ еилых ҟамҵакәа зыжәҩахыр еибыҭаны еибашьуаз арҭ амшқәа рзы ирхыргаз агәаҟреи ахьааи ахцәажәара уадаҩуп. Адесант баталион комиссарс иҟаз Леон иорден занашьоу Сергеи Зыхәба иахьеиԥш игәалашәоит уи аиҿкаашьа шыҟалаз, ахҭысқәа рыҿиашьа шымҩаԥысуаз. Сара сааны сыҟан Владислав Григорьевич иҟны, сыуаажәлар абраҟа еибашьуаз, Гәымсҭа афронт аан еибашьуаз згарц азыҳәан, нас абоеприпасқәа сҭахын, исҭахын, амедикаментқәа, убыс исҭахқәаз рацәан азыҳәан азҵаарақәа сыман, Владислав Григорьевич иҟны сааит. Абра дсықәшәеит Лакәыт Зарандиа. Лакәыт Зарандиа дсықәшәан, абри Владислав Григорьевич иҟынгьы даҟан иаргьы. Ҳишьҭит Сасналиев ахь. Сасналиев убыс ҳаиҳәеит, аҷкәынцәа, иҟоу жәдыруама иҳәан. абра акы еиҿаҳкааран ҳауп, иҳәеит, абри шәзеиҿкаауама, иҳәеит, насгьы 30 мшы шәаҳҭоит, иҳәеит, абас, абас ҳгәы иҭоуп, иҳәеит, избанзар абри зырҭахыз уи акәын, Шроматәи анаправление аҟны ҳаҷкәынцәа убри еибашьуан, Шрома Каман ицахьоу жәдыруазар ҟалап, уа аподиом шыҟоу, убра ухаларц, уеибашьны ухаларц азыҳәан амбатә аҭахуп. Убри азыҳәан, убрахь ацхыраара рмоурц азыҳәан, еиҿкааны ирыман, арахь адырра ҟаиҵахьан Восточный фронт ахь, Мераб Кьышьмариа иахь, Сосналиев, уи секретный документла ус ирыӡбеит, арахь адҵа риҭахьан, арҭ рҽеиқәыршәара иаҿын. Ари амш азы иҵарны иуныруеит зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи ргәалашәарақәа. Урызхәыцуеит забацәеи занацәеи зымбаӡакәа изызҳаз ахшара, угәы ҿыркаауеит ҭаацәала иҭархаз аҭынч уааԥсыра. Қәрала еилых ҟамҵаӡакәа абџьар иаҵагылаз рхәышҭаарақәа реиқәырхаразы икарҭәон ршьа, иақәгәыӷуан аԥеиԥш лаша. Даараӡа сгәы иахәеит абыржә Очамчыра ахьӡи-аԥшеи рмузеи хадас дахаргыланы Лела Иури-иԥҳа Гәылбысқьыр, уигьы нас аҭаацәа аԥсҭбарақәа ззуз иреиуоу лоуп. Убри Беслан Бигәа ақалақь араион данахадаз, абри амузеи игәы иалан убри ҟаҳҵоит иҳәан, саргьы сызлахәқәоу ыҟоуп. Убри абыржәы нас аус адулара иаҿуп, ииуль анҵәамҭазы, август егьи иаатуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Убра абри президентский фонд изҿу Урыстәыла агрантгьы 5 миллионк ииааит, усгьы нас амал змоу аҷкәынцәа, ус хатә гәаԥхарала ҟәрышьла ицхыраауа ҟалоит, убри ҳҭоурых убра инаҳгоит ҳара. Избанда, ара зхатә гәаԥхарала иаазгьы иҭахеит, раԥхьа иҭахаз абри Шилински ҳәа ихьӡ сгәалашәом, абас дыҟан. Уа даҽа ихашҭуашәа иҟан рыжәлақәа, Багоев ҳәа дыҟан, Багаев ҳәа дыҟан, Ингушетиантәи аингәыш дҳацын ҳара, дгранатомиотчик. Еиҳараӡак убри Ҭырқәтәылантәи ани ҳацеибашьуаз дрыцын, убри дҭахеит. Тамшьтәи аоперациа аибашьраҿы аиааира агаразы реиҳа ҵакы змаз иреиуан. Уи зегь ззыԥшыз амш арааигәара алзыршаз операциан. Тамшь игылоу афырхацәа ирызку абаҟа иаҵанакуа рацәоуп. Уи символра знауеит ахақәиҭра еиԥш, аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз рфырхаҵареи аԥсуа жәлар еснагь ирыцу ахьааи. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.